Oleme tulnud täna Fotopointi poodi ja siin on tõesti hästi palju erinevaid fotokaameraid müügil. Meie küsimus on see ja meie soov on alati ju see, et me saaksime teha võimalikult häid pilte. Ja me teame, et on olemas ju kompaktkaamerad, eks ole, ja on olemas peegelkaamerad. Ja üldjuhul peegelkaamerad, nagu me teame, teevad väga häid pilte ja paremalt kui kompaktkaamerad. Aga meie vaatame täna hoopis sellised kaamerad, kus on hübriidkaamerad. Ehk siis kaamerad, mis teevad väga häid pilte, aga on väiksemad ja lihtsamini käsitletavad, kui on peegelkaamerad. Ja vaatamegi lähemalt siis, mis imeloom see hübriidkaamera on. Aluseks ongi meil siin üks peegelkaamera. Ja peegelkaamera nüüd jäädu pärast siiski ütleme, kvaliteetsete ja ilusate piltide etaloneks, ehk siis aluseks, et teha ilusaid pilte. Siin kõrval on meil kohe tegelikult ka hübriidkaamerad. Ja hübriidkaamerad on väiksemad kui on peegelkaamerad, mis on siin kohe näha ka. Et on nad tõesti tillemad või siis lausa päris pisikesed võrreldes suure peegelkaameraga. Esimene põhjus, miks hübriidkaamera on väiksem kui peegelkaamera, on väga lihtne. Hübriidkaameral erinevad peegelkaamerast. Kui me siia peegelkaamera sisse vaatame, siis me näeme, et siin on peegel. Ja siin on tegelikult, mida me ei näe, on ka pentaprisma. Ja kui me nüüd võtame selle kõrvale hübriidkaamera, siis me näeme, et siin peeglit ei ole. Eks me näeme tegelikult kohe sensorit. Kui me peegelkaamera sensor korraks vaatame, siis näeme, et see kõik see distants on nagu kaugem, pikem. Ja selle kõige võrra on siis tehtud kaamera lihtsalt väiksemaks. Samas kaotamata kvaliteeti. Nagu antud pildid hästi näha on, on hübriidkaamera sensor tegelikult sama suur kui on peegelkaamera sensor. Mis tähendab seda, sensor, mis halvestab meil kujutist, on sama kvaliteetne, sama suur, sama valgusjõuline ja sama resolutsiooniga, mis on peegelkaameral. Ja see on üks olulisemaid selliseid argumente pildi kvaliteedi suhtes. Ja nagu me nägime, on ka oluline argument see, et me saame ka hübriidkaameral, nii nagu peegelkaameralgi, objektiive vahetada. Ehk siis meil on valik erinevate objektiivide vahel, erinevatel eesmärkidel erineva kvaliteediga objektiive siia ette panna. Tulenevalt sellest, et meil ei ole peeglit, ei ole meil ka tarvidus sellise suure ja kohmaka pildiotsija süsteemi jaoks. Pildiotsija on siis tegelikult see väike avasin kaamera tagaküljel, kust me vaatame pildistamise ajal läbi, enne kui pilt siis ekraanile kuvatakse. Et hübriidkaameral ei ole sellist suurt ja kohmakat optilist pildiotsijat. Osadel on see asendatud elektroonilise pildiotsijaga. Mis tähendab siis seda, et meil on küll see pildiotsija täiesti olemas, aga see on elektrooniline, ehk siis siin sees on veel omakorda üks ekraan, kus me näeme seda pilti enne pildistamist. Osadel aga on see üldse ära kaotatud, tehes nad veel kompaktsemaks ja väiksemaks. Et näiteks sellel kaameral siin ei ole üldse pildiotsijat. Ja pildistamise jaoks me kasutamegi siis tavaliselt ekraani, et siis kadreerida. Nii nagu kompaktkaameralgi. Kui me alguses rääkisime pildikvaliteedist, ehk siis peegelkaamera kui kvaliteetsete piltide etalon, siis vahepeal me jõudsime selline, et nende sensorid on ühe suurused, ja neil on vahetatavad objektiivid, mis on siis põhiline ju, et saada kvaliteetsed pilte. Ja et seda testida ja aru saada, kas hübriidkaamera tõesti teeb sama häid pilte kui peegelkaamera, selleks me käisime väljas testimas ühte peegelkaamerat versus hübriidkaamera. Ja tegime nagu erinevates tingimustes pilte. Esiteks tegime silla all, kus me saame testida sellist asja, nagu seda on dünaamiline ulatus. Dünaamiline ulatus tähendab seda, et kui suures osas on heledates alades ja varjualades detaile näha. Tavaliselt on see kontrast nii suur, et mis on varjus, see on pime, mis on hele, see on lihtsalt ülevalgustatud. Aga nagu antud juhul näeme, nii peegelkaamera kui hübriidkaamera mõlemad tulid samades tingimustes täpselt ühtemoodi hästi toime. Et nii ühel kui teisel on ühtemoodi näha varjualades detaile, ja samuti ei ole meil üle põlenud, et siis üle säris ka heledamad alad. See on hästi oluline siis argument näitamaks, et hübriidkaamera on tõesti teeb sama head pilti kui teeb peegelkaamera. Teiseks oluliseks argumentiks on ka see, et võimalus teha nii-öelda väikese teravussügavusega pilte. Kui me näiteks pildistame mingit objekti, mida me tahame pildil esile tõsta, siis me tahame, et see oleks terav ja näiteks taustuks sudunem. Antud juhul me olemegi valinud välja sellise väikese objekti, milleks on siis kinnituspoi või kuidas seda öeldakse.
mis on terav ja nagu me näeme, siis see kõik, mis läheb taustale, läheb meeldivaks uduseks, meeldivalt pehmeks. Ja samamoodi käitub, et siis nii hübriidkaamera kui peegelkaamera. Ehk siis tõesti, nii hübriidkaamera kui peegelkaamera tehtud pilt on mõlemad ühte moodi meeldivalt pehme taustaga. Kolmandaks ja üldse mitte kõige vähem oluliseks argumendiks on loomulikult müra. Kui me pildistame hämartes tingimustes kõrge isoga, siis kipub sisse tulema selline asja nagu digitaalne müra, kus pilt läheb säruliseks ja täpiliseks. Ja olemegi teinud siin testpildi nüüd siseruumis, kus meie ISO on 1600. Ja nagu me näeme, hübriidkaameral ja peegelkaameral mõlemal on ühte moodi madal müratase. Nüüd siia juurde me lisame näidiseks lihtsalt illustratiivselt ühe kompaktkaameraga tehtud pildi, mille on samuti ISO 1600. Me näeme, et see müratase on hoopis kõrgem ja oluliselt võiks öelda inetum. Nagu me nägime, tõesti hübriidkaamera, olles küll väiksem ja kompaktsem, teeb sama häid pilte kui teeb peegelkaamera. Ja seda väga erinevates tingimustes. Ehk siis, kui me tahame kaamerat, mis on väiksem, mida on võib-olla lihtsam käsitseda, mida on kergem kaasas kanda, siis julgen soovitada täiesti vabalt hübriidkaamerat. Ehk siis, kui ma ütleksin, et ma peaksin minema kusagil pildistama, ennast näitama koos kaameraga, siis ma võib-olla valiksin peegelkaamera võimalikult suure objektiivi, et välja näha võimalikult professionaalne. Kui ma aga pean pilte endid näitama ja kedagi väga ei huvita, millega ma pildistan, siis hübriidkaamera kaasas kandmise ja kaasas mugavuse suhtes on tegelikult isegi väga hea valik.